Yesu akpanao alabana Yesu yenye yele mi afa gbesa fedasi eyata novinye megadore ejolo kapopo ya me be na nyabena agbesa fiala Yesu Kristo fa asima yole eyata novinye madibe na kodo ku bana yenye eleje le Kristo me enye tanyande ya tenye bana no de die le Kristo me. Hallelujah. Na cho wa gbone kula ye kwela na ba asafo safo sikala sama na agwago si agbo na ono vinye. Elle a fait elle a connu elle a venu elle a venu à manouveler au nien elle a nien ma vient mais va quoi les gars vous voyez me clé nya mais ça va ma unya ye gala moji na we ya. Hallelujah. Edelo na ola Filipe ke na yina eyina yede na Luciano me ko gole sialama ma fona le kegbero azo balio ko chilichi mala mala bobo ala bana yele wa gbera sino vinye e dibe na no de dierele yeme. Hallelujah. Nenya bana Yesu Kristo yele yepe agbesa fera sikola ano de dierele me no de dierele la foto Yesu la me no vinye ya persista Josiana ile kaya jimna mi bana midola nyamana ya pa agbesa fera le Yesu fa sime dama ano de dierele Yesu me no vinye me dak bana ele toji gapopo ya me na enyanye sia osese egbe ndi afen keke sikemi leme e me diba nyayala na gava gbo na nasi ela bana afetola fonufuhe me de kukuno bana nevala ohane sela na mekle no vi obubu hao le afile pepe ke osena mia degbe ale ma wona ilo gede bele to ya wom be siagbe sikana la wonkola ya ira anu gbagbale ji ola bana o hale ma onya kaka ma o hale nya tefia kaka na no vi bubo hala opede de popo ma wona ilo gede le wodo o me le Yesu Kristo fan come no vigno le Kristo me no vi lo to le Kristo me pre a monsieur kata ha Kristo eta mona bana vai bola me do banami gapopo ya me me nyabe enwo le sesem deji le sikama mi nya nyire bana Christopher enyagbodi si o glodari bana ne eyi ya o le gogogo ne mala eye mi nu mo pom la kebe nya be eyi ya gogo ta no vinye edo la pa o dede no le Kristo me efifia no dede no popo le Kristo me ehia na mi ela bana mi nya bana me siamala ediabe ya no de die le fe agben keke okatame ya no de die le fe nu no me ya no de die le fe jime ya no de die le susume e ya tawo hiabana ano de die la le vivie voma diba mato esiagi magbrono bana Yesu Kristo ele dibe ya na ele na bana nyabana dibe na kpo bana eye makoya to makpo dede no le Yesu Kristo makoye atempo dede no le no vinye eya tanye etanya nye egbetanye be no dédié le Kristo me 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 no alesi Kristo dibe na no nai no dédié le Kristo me no alesi ke Kristo dibe na no na ye ela bena ye ya to ne trozu ela bena e ya to e ne trozu
ta edo la kpɔ ɖokui bena nyateƒe ye le dedie ɖe le Kristo si ke tɔ trɔ zu ɖe ye le dedie ɖe le eme ma hã eya ta nya le gbɔgbɔ na wo le gaƒoƒo ya me alo le ŋdi ya bena nɔ dedie le Kristo me nɔ ale si Kristo di be nanɔ na ye elabena ye ya tɔ ye ne trɔ zu meganye ɖokuiwo tɔ o nɔvi nye mebe meganye ɖokuiwo tɔ o Kristo le gbɔgblɔm na wo egbe ya bena nanɔ dedie le eye me elabena mienye le eƒe nyawo me bena ne ame si ke tu xɔ ɖe kɔsawoe dzi la ke exɔa ye ya sese ƒo atsiaƒuwo do agbogbo eye ahomotu la exɔ ma ƒe amugbloo eye ƒe ɖiɖi la aɖi eye o boboboe gbɔgblɔ ma nɔ ŋu gake wobe ame si ke tu ebe xɔ le ekpe gbadza ma dzi ke nye Kristo Yesu la eya ne edzi le dzadzam o eya sese le ƒoƒom o ahomo le tutum o la ma vɔ o dzika ma tu eƒe ƒo elabena etu eƒe xɔ ɖe ekpe agakpe sese maʋamaʋã la dzi eye ma vɔ le eyiya ɖeke me bena ne tsi gãwo dza tɔ gãwo ɖɔ hã la anya be ele secure ele secure alo ele dedie eya ta nya sia le vava nɔ ŋde ya bena nɔvi nye nɔ dedie le Kristo me nɔ ale si Kristo di be nanɔ na ye elabena ye ya etɔ ye ne trɔ zu meganye ɖokuiwo tɔ o nɔvi nye Kristo le gbɔgblɔ na wo egbe ya bena nanɔ dedie le ye me ele gbɔgblɔm na wo bena nalɔ eye nanɔ de ale si ye ya ye di be nanɔ na ye menye ale si wo ya ne di be yanɔ na ya ma o Yesu Kristo le gbɔgblɔ na de ya bena de nanɔ ale si ke ya di be o ya nanɔ na ye Yesu le gbɔgblɔ na nye kplo bena de mi nɔ ale si ke ya di be mi nɔ na ye menye ale si ke miawo mi di be mi anɔ na ya ma o Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Tande ala mi ayi ɖe agbalẽa me. Mi ayi ɖe nyakɔkɔ ƒe agbalẽa me le Mateo ƒe agbalẽ etame asi ɖekea me mi le eye mi ayi ɖe kpukpu wuiatɔ va yi ɖe wuiadrea dzi tso Mateo ƒe agbalẽ me Mateo ƒe agbalẽ ta asi ɖeke kpukpui wuiatɔ va yi ɖe wuiadadrea me eye afi ma miaxlẽ tso kpukpui wuiadea me eye ame aɖeke metsoa avɔ matakpɔ ƒe nuɖeɖi heka avɔ xoxo o elabena nuɖeɖi si wòtsɔ ke la aho avɔ la ɖe eɖokui ŋu eye eƒe vuvu la avu wutsãtɔ wometsɔa aha yeye hã dia lãgbalẽ golo xoxo me o ke ne menye nenem o la lãgbalẽ goloawo awo eye aha la aƒu gbe eye lãgbalẽ goloawo agble ke wotsɔa aha yeye dia lãgbalẽ yeyewo me eye wo katã wogba kple eve la sia wonɔna dedie le aƒetɔ la me nɔvi me yɔ be nanɔ dedie le aƒetɔ la me megatsi dzodzodzoe le aƒetɔ la me o elabena eya etsia o eya eyɔ o be nanye etɔ ye ne xɔ gbese nɛ be yetɔ ya nye Kristo tɔ ya nye eya ta medi be nado dzesi egbe ya bena menye wo ŋutɔ ƒe didi ke adi be anɔ na Kristo eye le vevi o ke aleke Kristo di be nanɔ na ye ɖo Kristo di be nye kple mianɔ dedie le ye me eya ta eya yɔ mi eye mi xɔe se ebe ye nye aƒetɔ la eye mi trɔ le ŋu mi xɔe se mi trɔ le ŋu ye mi trɔ zi eya ma tɔ
ta me di be tso egbea dzia me kpɔ be etsaka le ɖokui me ele Kristo me vɔ la tsakatsaka geɖewo le ewo agbeza me enuwo mele yiyim ɖe ɖoɖonu abe sike woayi nene na wo o eya ta enɔ etsi dzimaɖeɖi eye egbakpɔtɔ le wo kuhiwo dzi kpɔm kokokokoko vɔ ame sike me ame sike tɔ le nye la eyae nye Mawu ƒe vi sike wotsɔ ŋusẽwo katã de asi na ye eyae ɖu fia mavɔ ye eyae nye agbe nala ye eyae me yayrawo katã dona go tso na ye elabe egblɔe na mi le Kɔrintitɔwo ƒe agbalẽ evelia me le kpukui aɖewo me be miatɔ minya esia bena le kpukui Kɔrintitɔwo ƒe agbalẽ evelia etame nyi kpukui asi ɖekea me bena miatɔ minya esia bena Kristo Yesu la enye kesinɔtɔ le dziƒo vɔ le míawo ƒe ahedada ta la eye wòva tsɔ ɖokui tsɔ da anyi ɖe míaƒe ahedada nu bena miato ya me atrɔ zi kesinɔtɔwo nye nɔvi nye mele enya ya gblɔ na wo be dzideƒo yeye na sɔ asi o ne me di be mahle nya sia le French me hã la le Matthieu chapitre 9 verset 15 to 17 eye miahle tso 11 me alo kpukui 16 alo 16 personne ne met une pièce de drap neuf à un vieil habit car elle emporterait une partie de l'habit et la déchirure serait pire. On ne met pas non plus du vin nouveau dans de vieilles outres. Autrement, les outres se rompent, le vin se répand et les outres sont perdues. Mais on met le vin nouveau dans des outres neuves et le vin et les outres se conservent. Les outres se conservent. Alléluia. Eye nenye be nye kplo mi yi ɖe miaƒe French me vi ɖe la. Eye ogblɔ be se conserver nɔ alesi nɔ aleke Mawu di be nanɔ conserver se conserver en Christ, être en forme en Christ Jésus, rester en bon état en Jésus-Christ, avoir la même qualité de Jésus-Christ, être dans un état favorable comme il se doit, ne jamais compliquer ta position qui t'est due, se maintenir exempt, libre de tout. Alléluia. N'est-ce de gomme le French mema. Se conserve. Et donc, si non, conserver non, aleke amiadibe nanonai. Non, aleke otibe nano. Et na vole de kuyome. A monsieur Katatrosi Christo tola. Onya monsieur onye amovovo. Onya a monsieur onye amovovo. A monsieur deblibo le susume. A monsieur deblibo le jime. A monsieur deblibo le enu kata le sikana kpona nu ame. No vinye. Ma dibe na nye ko bana agbes ye si Christo chona mila. Menye mia unto eje agbagba hwe o. Kabo to epe amenu veve me. Alléluia. Et yata nyale gbagba fi abelale. O me chona amaleke me chona avo sike me takpo o. Alo mi ayobe avo yeye sike le nu mana o. E me cho jaro dari. E ye tete ya. E cho avo yeye ma. Fe e kakava kaba kre avo hoho sike yale vuvu vola. Keribe ele kremlen ti alo le patchi den ti ya. Me karibe avo yeye sike le cho pa patchi de hoho la. Anabana hoho kata a bleken. Ne ma ko ga de komna mi bana nenye be ahaye yi la siola o mo chokona de elagbale alo la golo ho mo o elagolo sike vovo o ma ka ton ko ahaye yi de mo. Alléluia.
mi nya bela ni be mi agbro aha pe enya alo wine alo vera enye e mau fe nya alo enye e gbogbome pe musade sikenyo gbogbome pe nunanade bena afimia to ho gbogbome menunanawo akpon ko pe tetere mia fe agbenono me e ano de diera e jebena mia pa amenye koko toara maga nanyi o bono ato bena mia trozi ye bon ela ba bibla ko be nu koko nu vai ke nu kata trozi ye bena mia to ma ho nu na ye o cho ma upo abe gbogbo koko pe nu na ene abe gbogbo koko antonto ene abe nu na si o ma o jira lo dari na mi ene voni ye be mia fo ku gba le ko ho oji ko ya le ko ku gbevo alo cho awa agbe hoho no no a cho connecte kudo ye agbe yesike Yesu na ola obe nu ma to ma zoro tu o ma to ma zoro tu nu hoho pe nu ye la o ma to zoro tu o America ma fle awu ye de ye obona benade esike ma lo awu hoho ya to gbo be evu wogo ha la ma dere enye awu ye ya gomo e ma ta awu ye ya dore ji o la no vie mi ma to wene ne ma o America ma fla avoye ye be ya tare eye wa be ho ke vuvore ya tere gome ya to ye ya tare ji po gbere o e ya de si abana ma o di be ya jira mi afa agbero ye vo mi do la jesi bana mi apa agbe ho ala e do la jo ogro o ji hare ne e si mo ko Yesu la Modola no agbeye agbeho abayi agbeye manone hallelujah na nyeba mi trozi Yesu tola ejeba Yesu yomi na agbeye no mi ma cho hoho atova mi stop ala cho chaka ye yao nyama odibo abola mi na fie ma eye Yesu bro yigile emele kuwi ato ma bana eye Yesu bro na wo bana alo de ngbeto srola le fe holo atenu afa konyi enkeke alesi ngbeto srola li pli o maha no vie egbele konyi fam eye ele haume benu yamle yi na nyoro bo nyanyure banale amesikende o kenye Yesu Kristo le etrozi mega nyang beto swalo beto na o etrozi sro o eya tagwo bena ke le echo kure beto do la tala nu tisi donki bena esike beto sro le plola ke egome ye bena o maga temu achi nu do neve vieto voke o va fama bena beto sro ku beto kata o va tro de o lo ne voa ke o trozi sro to o gba nyang beto sro ku beto o otrozi froto e otrozi afo nokle afeto Yesu trozi mi ava afeto e ye mi omi to mi trozu ta mi do la pomia le ko bana de mi le de dire le mema ha no de die le Cristo me no vigne de dino le Cristo me fa nyalo popola mi le tabaya e ya tabana mi ma cho mi afa amanye ho hware acho chaka ye yao ala bo o wo mi amaye yo bana enu ye yo na dole mi afa gbeme bena nu si okula o polu na yi ne agbe na gere ma o no vinye ne ma glole ne ma me se gome ma ne ma o de gome na me ma e ya tamadibe nye ko bana agbe ye Yesu Kristo cho na mila menye mi an to eje agbagba hwe o kebo to efe amanu veve me ogbaba ngbeto sroa mega nyina ngbeto alo ngbeto sro da o esimo o trozu esro o de la o no no de la vo o trozu sro to o na ire Johannes va baletame e to pupi bravo asire ke akpo me la fima na ire Matteo va baletable vo ve pupi evia aga ko la fima e ne ire Matteo va baletable vo ve pupi we via ga ire we nia elle appelle afima bon me diwe mi akhle nia Matteo va ba tabla bo via puis we verre ple we nia mi akhle Matteo va ba tabla bo ve
Bukui eve. Jifo fiarfiala. Di fialde si wo sroden kekenyue na evia. Sroden kekenyue na via. Eye, alléluia. Eye o blo ne bena. Kwanye, aleke wo ne va afisia. Eye me do srode wo ma. Eye eve nu chide. Tete fiala blo ne bena. Alléluia. Bon bena mili. Eye mi akiofu mbere ejokwo bibila me. No de die ya e gomenye nkao. Amesio trosi esro tola. Wawe do no afia esro pa me. Eye dola untu ya sike wo esro de nkekanyina eziala. Ekpa me gedo. Kaka ame o gbe. Kaka amesio va yo to gbodomala. Wawe va do so de wa enia invitation pa wo ona. Kaka va pa me le o dome. Ke ya mi o le domala. Mele de dio le dokumo. Ela bana so wu mele wu. So de wu mele wu. E ya ta o pe do jesi se kabele. O ya so de wu ale. Mele wu. Ta no fo mala fi ya. Nene mai o nye be obe jifo ele si be jifo fiar fu me iyene. Nenye be mele de dio le Kristo mo la. Ma to po go mele jifo fiar fu ya mo. De di no enye bana odo Kristo pa wu na o. Odo e so de wu ma. Si que toi si sotola pa una oazo bena magano agbe hohwa o ke agbeye ye si kenye esro gbeye ye la ye nano ta me dibe nyema yifuna o la me dibe on tona ira gbale sia o me mateo fa gbale tasie de ke puku we a diare de we a torre de we a drame na bia gboko ko bene de mono o e na gahle Yohane fa gbale ta eto Pukui blavo asikia e na bia gboko bene de menai na ga mato fa gbale tabla vo eve pukui eve ya ble pukui we eve ya de we ni ame na bia gboko bene de menao mi chi le Kristo mo vo e o de me no go masem piam ta nu fo fu me gale o ke mi asenya ya oto mi anovi si ko ya be Yesu yo o ira maulo lo boy mi ga selegwe ya ke ma one no plemi bena na kpolo ko dédié le Christo me ela be Christo e o mi ame si o ano dédié le me menye wo la papa jega wo do ko ano dédié le me o Christo ele wo nuga ne na trosi ame dédié no akpo dédié no le ya me ye na vo vaktoro ela be e ya nyen wo kata wala e ya nyemi apede la ye nya peto na mi na da si do ko ne ya ye to la wo a trosi ame si que ano de diele eya mame eye nele eya mame de diela me kare yi banu sianwa ai de diele wa gbesame ma wo ne yira o e ne koyera de ti o na gbagba de ti o ale bebe na ton adi da se de fe nukundo ota podo ko egbe de diele Kristo me ma wo ne yira o ma be ya guys are de Yesu fon come ya dogo zare ya bye bye.